До нашої студії сьогодні завітали організатори проєкту «Нове покоління. Майбутнє України» Олександр Камнєв та Анна Семенець. Вітаємо вас! Здравствуйте! В першу чергу хотілося б проанонсувати нашим телеглядачам про ваш проєкт, основну його суть, в чому вона полягає. Это мероприятие будет проходить второй раз. Называется оно «Новое поколение. Будущее Украины». Это интересное, занимательное мероприятие, очень редкое. В нашем городе такого проекта не проходило ранее. Мы проводим его второй раз. Первый раз прошло на ура, все остались довольны. Проходило оно в начале лета. В этот раз мы решили повторить его, потому по просьбе общественных масс. Дети, их семьи были очень счастливы. Будет оно проходить на центральной площади нашего города 22 числа. В 17:00 мы стартуем. В чем уникальность вашего проекта? Уникальность проекта в том, что все на мероприятии, там будет развлекательное аттракционы для деток, будет сладкая вата, будет мороженое, раздача мороженого, как приятное сладкое завершение данного мероприятия, будет батут, будут работать аниматоры профессионально, будут проводиться мастер-классы, аквагрим, татуировочки, раскраски, будет засыпка песком, такой мастер-класс очень уникально, тоже детям это очень нравится. И все это будет для детей, жителей города и области проводиться бесплатно. Справжнє сімейне свято, рай для дітлахів. В чому ж основна суть вашого проекту і на що воно спрямоване? Вы знаете, мы в первую очередь, конечно же, нацеливаем это мероприятие на то, чтобы укрепить семейные ценности среди нашего общества. Дело в том, что очень непросто сегодня сохранить семью. И статистика, она не очень утешительная, и она говорит о том, что в первые 5 лет мы видим порядка 70% разводов. Это большая проблема в обществе, потому что семья – это основа государства, основа правильного общества. И вы знаете, мы представляем не только как общественную организацию, а также и христианскую евангельскую церковь «Новое поколение». И мы, конечно же, хотим через это мероприятие восстановить, возможно, где-то, а где-то напомнить о том, что есть ценности, которые намного важнее и лежат в фундаменте этого общества. Это семейные ценности, отношения родителей с детьми. И, конечно же, мы это мероприятие хотим приурочить к важному празднику, который, я думаю, станет в свое время на государственном уровне, это День Отца. Потому что отцовство – это то, что на сегодняшний день в обществе очень нивелировано. Мы видим, что большую массу ответственности сегодня переложили на матерей. Происходит развод детей матерям, какие-то другие моменты происходят. И мы видим, что отец, он теряет важность в обществе, важность в семье. А это очень важно, чтобы отец был лидером, был и духовным наставником, и священником, и пророком в своем доме, потому что дети, они равняются на своих отцов. Это очень важно. Яким чином ви будете популяризувати цю думку, переклад відповідальності на батька, для того, щоб батько дійсно відчував, що він голова в родині, і саме популяризація повної сім'ї, сімейних цінностей у вашому проєкті? Ви знаєте, на мероприятті буде знаходитися ще така зона, де буде стояти палатка. Эта палатка будет представлена, там будет представлено несколько человек, они будут представлять ее как члены церкви, и они будут предлагать людям ознакомиться с этой информацией, то есть о чем говорит Библия, о чем говорит Священное Писание, и предлагать молиться за семью, молиться за проблемы семьи, молиться за проблемы отношений в семье. И через общение с людьми, через, знаете, обратную связь, то есть не только мы что-то представляем, не только мы что-то даем, но мы хотим, чтобы и люди обратились к нам, и через микрофон будут приглашаться люди, на общение, на диалог, и также будут представлены молитвенные нужды, и церковь будет об этом ходатайствовать. Ви запрошуєте з цілими сім'ями до себе на свято. Чи буде якийсь інтерактив між батьками і дітьми? Чи зможуть вони створити якусь взаємодію? Діло в тому, що професіонали в цьому ділі, аніматори, наші ребята, вони будуть, конкурси у них составлені такою програмою, що де будуть задействовані і взрослі, і діти. У нас все это уже продумано, мы это все подготовили заранее, и будем надеяться, что у нас выйдет лучше, чем вышло в прошлый раз. Мы рассчитываем на аншлаг. Головною вашою родзинкою, я думаю, те, на що будуть очікувати усі дітлахи. Та що там дітлахи, навіть дорослі, це ваші міньйончики. Міньйончики, да, там будуть міньйончики.
Хотілося би запитати, вони будуть у вигляді аніматорів чи у якійсь підтримці стилю? Возможно, это будут ростовые куклы, возможно, это будут аниматоры переодеты в костюмы, да? Так. Окрім солодких подарунків, окрім яскравих вражень, що ще чекає на ваших гостей, на миколаївців, які завітають до вашого проєкту? Тому що, ну, бачу по очах, що не все, що розказали, ще є чим поділитися. Саме головне, що ми можемо дати людям, що ми можемо дати дітям, це радості, мгновення щастя, пережитого щастя, проведеного в місті времени. Ми делаем все возможное для того, чтобы поместить людей в эту атмосферу радости. Основною вашою тематикою проєкту, те, що ви будете популяризувати, це повна сім'я, де і тато, і мама виконують однакові функції у вихованні дитини. Чи можуть сім'ї неповні, у яких лише мама або, можливо, лише татко, також приєднатися до вашого проєкту? Чи не будуть вони відчувати себе не так комфортно на, можна сказати, фоні повних сімей, щасливих, які, можливо, також ця сім'я щаслива? Ми не проводимо розділення, ми за восстановление, за то, чтобы ценности, они были вложены изначально, родители понимали главную ценность, но и также наша задача донести до ребенка это. Поэтому мы не проводим здесь разделения, и мы будем рады видеть всех, и бабушек, и детей. В этом мероприятии также мы пригласили, мы сотрудничаем со службой по делам детей, также будут задействованы дети СЖУ, это отдельная группа населения детей. Естественно, и такие дети, мы хотим, чтобы они переживали и понимали, что они нужны. Тобто у вас не буде розподілу, абсолютно усі сім'ї, усі ваші гості, ви абсолютно усім раді і всім будете показувати, що сім'я – це найголовніше. І що головне не тільки, що одна сім'я, а одна велика наша Україна сім'я. Звичайно. Також хочеться дізнатися, який віковий проміжок у вас організований буде, які дітлашки можуть прийти до вас, чи можливо є якесь обмеження від мінімального до максимального віку? Это будут дети от года со способностью ходить. И, прыгать, танцевать, да. И до 15 лет. То есть, аби малюк міг вже добігти до аніматора, а там же він попаде у руки професіонала. Да. Да. Друзі, дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії, але наостанок просто так ми вас не будемо відпускати. Від вас, Анічко, хочеться почути, чому саме до вас варто завітати цими вихідними, і чому саме ваша подія варта уваги? Ми ожидаємо, ми надіємося на аншлаг, на большое присутствие людей на центральной площади этого города. Ожидаем всех на 17:00, я хочу повториться. И вы знаете, мы это делаем с искренним сердцем, с большими надеждами и искренними пожеланиями в каждую семью и в каждый дом. А ось від вас, Олександр, хочеться почути побажання для наших миколаївців, від вашої організації, як зробити комфортно, гармонійне життя у власній сім'ї і, можливо, навіть секрети щасливого подружнього життя, щасливого сімейного життя від вашої організації. Ви знаєте, звісно ж, дуже важлива ця атмосфера в сім'ї. І ця атмосфера, вона залежить, в першу чергу, від батьків, від отця і від матері. Поэтому взаимопонимание, уважение, любовь, правильная позиция в семье и, конечно же, библейские ценности. Потому что мы ложим в основание семьи сегодня библейские ценности, и мы видим, как это восстанавливает, укрепляет и делает семьи благословенными. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Вам, дорогі наші телеглядачі, нагадуємо, що до нас завітали організатори проєкту «Нове покоління. Майбутнє України» Олександр Камнєв та Анна Семенець. Нагадуємо, якого числа, о котрій годині? 22 сентября, 17:00 старт. Будемо раді вас всіх бачити. На площаді Соборної.